Dyma ni'n barod. Sesiynau arbennig yn yr ysgol. Cyfle i'r criw o ddisgyblion yma fagu hyder wrth ddarllen ac ysgrifennu. Da iawn. Ymhell o sŵn y dosbarth, mae'r stafell fach yma yn hwb i ddatblygu sgiliau pwysig. Mae'n helpu ni gyda fel sillafu a darllen, a fel helpu ni gyda fel basic stuff. Ni'n neud sesiynau yma achos mae rai pobl ddim cael as much hyder, rai pobl yn cael. Mae gallu helpu gyda Cymraeg a mae gallu helpu gyda darllen. Y hoff beth fi yn cael chwerthin gyda ffrindiau. Mae'r bechgyn yma wedi bod yn treialu profion llythrennedd newydd, sy'n gallu dweud os oes gan rywun anhawster llythrennedd neu Dyslecsia. Ac am y tro cyntaf erioed, maen nhw wedi gallu gwneud hynny yn Gymraeg. Rhywbeth mae'r ysgol yma yn ei groesawu'n fawr. Er ffaith bod dim byd ar gael yn y Gymraeg yn torgolonus, really, mae fe'n rhoi yn disgwyl i dan yn fantais. Felly o'n i'n teimlo fel bod e'n bwysig bod yn rhan o'r treialon yma, fel bod y pethau hyn yn cael ei datblygu er mwyn cefnogi'r dysgwyr. A mae'r diolch i waith ymchwil Rhiannon a Marjorie o Brifysgol Met Caerdydd. Gydag arian gan Llywodraeth Cymru a'r Coleg Cymraeg, gobeith y ddwy yw sicrhau bod pob plentyn yn medru gwneud prawf Dyslecsia yn ei haith cyntaf. Dwi'n meddwl bod yn gwbl hanfodol ein bod ni'n rhoi chwarae teg i'r disgyblion sydd gyda ni yn yr ysgolion a wedyn bod nhw yn cael chwarae teg o ran y cymorth maen nhw'n cael yn sgil yr asesiad yma. Er nad yw'r profion yn barod i bawb eto, y gobeith yw rhoi nhw i bob ysgol uwchradd o ddechrau 2026. A'r datblygwyr am wneud yn siŵr fod pawb yn cael yr un chwarae teg.